Павлова Зоя Васильевна. Зоя Васильевна Павлова. Ме лоа. Эн сэтшӧма горзӧ, кылаыд. Татчӧ локтӧй. Да локта, дерт, эг татчӧ пукавны лок. Видза олан, Зоя. Тэ талун сэтшӧм мича. Татшӧм мичанас тэнӧ некор на эг аддзыв. Зоя Васильевна, мыйла нӧ сы дырасӧ энӧ локтӧй? Сідз нин нюжӧдінныд судитчӧмсӧ да. Пуксьӧй. Нина Ивановна, мый водзӧсӧ? Тэ он тӧд али мый, кыдзи вӧчсьӧ водзӧ? Тӧда. Надежда Петровна Павлова. А мый? Галина Павловна Павлова. Эм? Мый мӧдпӧлӧсянныд? Тані ме. Зоя Васильевна Павлова. Да тані ме, эг на некытчӧ сыв. Павлов Виктор Васильевич. Ме. А менӧ бара вунӧдінныд? Ме Лидия Михайловна Павлова ӧні жӧ лоа. Лидия Михайловна, ті тані списокас абуӧсь. Весиг списокас пырӧдчынысӧ сямыс абу вӧлӧма. Мый нӧ, Викторыслы куш сьылін али мый? А? Мӧдтор вылӧ тіян кадыд абу вӧлӧма. Эг сӧмын сьылӧй, быдторйыс вӧлі. Сідз ӧд, Виктор. Лӧньӧй! Тані суд мунӧ. Вика, мый вылын ми судтім? Ме вылын. Мен дзик гӧгӧрвотӧм, кыдзи тайӧ ставыс артмис. Мый артмис? Виктор жӧ сэки мекӧд на оліс. А этія чивочкаыс висьталӧ, мый сыкӧд пӧ дай. Тадз ми воам на. Абу ме некутшӧм чивочка. Зоя Васильевна. Мый? Ми тані Виктор Васильевичлысь алимент юклам. Воис шыӧдчӧм Надежда Петровнасянь, корӧ, медым нылыслы алимент локтіс. А тіян ӧд ныв жӧ. Пи, он ӧ нин помнитӧ, юасьлінныд нин, кор этійӧ алимент вылӧ Павловсӧ сетіс. Ті ӧд сэки судьянас вӧлінныд, эз на уна кад коль, во мӧд сӧмын. Сійӧ. Кык во да джын сайын судыс вӧлі. Меся жӧ, чужӧмыс тӧдсаӧн кажитчис. И тані сват да блат. Абу жӧ колӧма шыасьнысӧ, нинӧм оз артмы. Артмас. Ми со арталам, кутшӧм процент сетны Надежда Петровналы нывсӧ быдтыны отсалӧм могысь. Этша, мый сылы вичмас. Со Зоя Васильевна 25 процентсӧ босьтӧ нин. А меным 18-ӧс сетлісны мыйлакӧ. Артыштан да, 7 процент сӧмын и чуктас. А мортыслысь 50 процентысь унджык босьтны законыс абу. Мед кӧть 10 либӧ 20 кагаӧс лӧсьӧдас-вӧчас. Сідз ӧд. Дзик сідз. Ме и шуа, мый ассьыс пай некод сетны оз кут. Оз кӧ, быдсикӧсь Зоя Васильевна гиж шыӧдчӧм, мый корӧ киритны судыслысь коркӧя индӧдсӧ, да кӧсйысьӧ босьтны этшаджык. Медым Надежда Петровналы унджык вичмас. Нӧшта мый? Вот, аддзанныд, ассьыс пай сетны некод оз кут. Законсӧ колӧ киритны татшӧмъясыслысь. Колӧ став удждонсӧ нетшыштны. Мед сэсся оз чурйӧдлыны тай. Да босьтӧй. Ме тай ставныдлы, мый колӧ, сета. Ог тай дзебся. Нӧшта мед пышъялӧ. Отсалӧ эськӧ да, меным со мойдорлы на сьӧм вайліс. Мыйла нӧ ті сэтшӧма Виктор Васильевич вылас лӧгаланныд? Ме ог жӧ лӧгав. Эм жӧ эськӧ мыйысь да. А мый, пыр кутшӧмкӧ сылӧн выльтор мыччысьӧ. Он и тӧд, мый сысянь виччысьны. Со и ӧні мекӧд оліс, а бокын нин кага лӧсьӧдӧма. А Виктор абу мыжа. Тайӧ ті ставныд мыжаӧсь, мый сылӧн олӧмыс тадзи артмис. Ну, и ме тшӧтш. Михайловна, ме тіянӧс кора петны. Вика, эн вунӧд ассьыд уджтӧ вӧчны. Да вӧча тай. Вот. Мыйӧн нӧ мыжаӧсь? Ас кадӧ эг гӧгӧрвоӧй ми сійӧс да. Кыдз нӧ сійӧс гӧгӧрвоан? Сылӧн юрас кодтӧ да мый гудрасьӧ да. Колантор, сылысь нинӧм абу песӧмсӧ гӧгӧрвоны, кута тай сылысь быд йӧйталӧм пӧтыкайтны. Эн кӧ кӧсйӧй гӧгӧрвоны Викторӧс, сідзкӧ эн и няргӧй, мый сійӧ ставсьыс мыжа. Да, тэкӧд нӧ мый оз ов, сэтшӧмӧн нин кӧ гӧгӧрвоан. Тэкӧд весигас кагаыс абу артмӧма. Чайта, таысь Викторыс и муніс ме дорысь. Тыдалӧ, сылы месянь зэв ёна кага колӧ вӧлі да. Сідз ӧд, Виктор. Да, да эг, эг таысь. Лидя, ачыд тӧдан мыйла. Вай ставсӧ тані висьтавны огӧ кутӧй. Да талӧн синмыс со кыдз кодзулалӧ да. Друг кӧнкӧ видзӧ. Сы вӧсна, чайта, и пышйис код дорӧ кӧ Викторыс. Ӧтнас сійӧ некор на эз овлы, век на сюрліс кутшӧмкӧ йӧй нывбаба. Зоя Васильевна, гашкӧ, оз ков вывтіасьны да. А ме эськӧ гӧгӧрволі на да. Некор паныд кыв эг шулы. Мӧдарӧ да. Сылы нинӧм оз кажитчы. Верманӧмӧй сы бӧрся котравны. Кажитчӧ сылы мыйкӧ. Сійӧ сӧмын аслас Мишӧ ёртыскӧд вермӧ лӧсявны. Гӧг сюрӧсныс наяслӧн, буракӧ, ӧтлаасьӧма. Ӧні разсяс. Кулӧма пӧ яндысьтӧм синмыд. Кыдзи кулӧма? Энлы, энлы. Ӧні на татчӧ локтігӧн сыкӧд паныдасьлы. Тэ нӧ менӧ ылӧдлін али мый? Мишалыслӧн косьӧм йывсьыс. Вот со вот тэ мый выйӧдзи нин воин. Абу эськӧ колӧма кывзынысӧ да, Мишаыслы шуа. Да Ен могысӧн мортыс кутіс корны. Шуис, паныдасян кӧ Галяыскӧд, то висьтав, мый ме кувси. Сэсся видзӧдлы чужӧм вылас. Нярмылас кӧ, меным и висьтав. Да эг ӧд ме тӧд, мый сійӧ тэныд уджйӧза. Уна нӧ. Гашкӧ, ме слӧйма сетнысӧ. Шмонитысьяс петӧмны. Ме талун жӧ вӧлі вайӧма уджйӧзсӧ. Ме оз кӧ вай, петкӧдла сылы шмонь. Нэмсӧ сэсся смекайтчыны некод вылын оз кут. Эн дӧзмы, Галя, мый тадзи артмис. Зэв ёна прӧща кора. Вот кӧсъян кӧ, пидзӧс вылӧ сувта. Збыль ӧд сувта. Эг тэ татшӧм вӧлі на. Вӧчан лёксӧ, сэсся тэныд лебезитчан. Виктор, нинӧм тэ он гӧгӧрвоӧй, кыдзи тіянлы творческӧй мортсӧ гӧгӧрвоны дай. Мыйкӧ пыр на тэ ассьыс долис. Сьывны кӧ кужыштӧ, сійӧ и мортыс. Зоя, тэ вай миянӧс тайӧн эн кыскав. Мортыдлы ӧд сьӧм да сёянысь ӧплич нӧшта на мыйкӧ колӧ. Вунӧдін, мыйла ме тэ дорысь муні? Эн жӧ мун, ачым вӧтлі да. Гашкӧ да. Тіянлы, нывбабаяслы, зэв окота, мед ті асьныд вӧтлінныд. Миян тэкӧд мӧд ногӧнджык артмис, ачым со муні. А колӧ вӧлі вӧчны ставсӧ сідзи, медым тэ вӧтлін. Сэки тэныд, гашкӧ, сьӧлӧм вылад лӧсьыдджык вӧлі. А ме тэнӧ ачым тодмышкалі. Нинӧм эг кут гӧгӧрвоны. А кор нӧ судыс помасяс, а меным ведь удж вылӧ колӧ котӧртны. Видзӧда да, талун тэнад котравсьӧма нин. А ме тэнӧ виччыси. Эг ӧд чайт, мый помӧй койыштны мунан да сэсся он бергӧдчы. Да ме сэки серпасасьны кӧсъя вӧлі. А тэ кыдзи век удж меным аддзин, менсьым серпасасьӧмӧс уджӧн он вӧлі лыддьы. Озырмӧдчыны кӧсйӧмыд горшад нин вӧлі шашаритчӧма. Дзикӧдз вунӧдін, мый мортлӧн эм на нӧшта и лов. Сійӧс пӧткӧдны абу кокни. А тэ, Зоя, пыр видзӧдін торкны, падмӧдны, лолӧс менсьым нетшыштны. Но локтін мед да серпасасин, нинӧм эськӧ эг шу. Вот мыйла ёна важӧн армияӧ салдатъясӧс лӧсьӧдігӧн сетлісны налы не сӧмын нямӧдъяс, но и дӧрапасъяс. Нямӧдыд коктӧ шонтыліс, а дӧрапасыс нуӧдіс найӧс водзӧ врагӧс вермыны. А вот тэ кодьясыс, Зоя, сӧмын и мӧвпаланныд нямӧд да кынӧмпӧт йылысь. А мый мортлы колӧ лов кыпӧдантор, вот дзикӧдз вунӧдінныд. Да-да-да, вунӧдінныд, ми та йылысь Викторкӧд унаысь сёрнитім. Но и олӧй асланыд дӧрапаснад. Мунӧй тшыг кынӧмӧн, кытчӧ синныд видзӧдӧ. Ай, тэ мед сьылӧдӧй. Тшыг кынӧмнад омлявнытӧ бурджыка на артмас. Да ме ӧд ог шу, мый сёяныд оз ков. Колӧ жӧ. Но и морт лов йывсьыс энӧ вунӧдӧй жӧ. Молодеч, Виктор! Зэв стӧча шуин. А то нинӧм эз кутны гӧгӧрвоны. Быдӧн уськӧдчисны сьӧм вӧчны да вузасьны. А тадзи тэ ылӧдз он мун. Коркӧ пӧтасны да сьывны лоӧ окота. А сьыланкывйыс и абу. Вунӧдӧмаӧсь лӧсьӧднысӧ озырлун чӧжигад. Дзик жӧ тай ӧткодясь вӧлӧмныд. Мыйла нӧ сідзкӧ торйӧдчинныд, а? Мед пуксинныд ӧта-мӧд водзад да асыв одзсянь да рытӧдз бура и серпасасинныд. Либӧ сьылінныд. Дӧрапасныд энӧ жӧ вунӧдӧ кытчӧкӧ сувтӧдны. Сы вылӧ кӧть видзӧдігӧн кынӧмныд одзжык кутас сэтшӧма сюмавны. А тэ, Галя, век кынь сьӧлӧма вӧлін. Мый олӧмас вӧчӧ, тэныд дзик веськодь вӧлі. Сӧмын лыдпасъяс син водзад: 3,15, 3,15. А мыйла нӧ сідзкӧ тэ сэки ме дорӧ сибӧдчин, а? Кор ме та дорысь мунін. Зэв тай небыдик сэки вӧлі сёрниыд. Эз ӧнія моз гора юрав. Да радейтлі ме сэки тэнӧ. Лаванда. Горная лаванда наших встреч с тобой, синие цветы. Лаванда. А гортысь мунігӧн мый ме тэныд вӧлі веськодь? Эг кӧ радейт. Энӧ вунӧдӧй, кытӧн эськӧ ӧні ті. Эн лӧй. А кӧні нӧ веськыдасӧ сёрнитны? Он кӧ судын. Тані нинӧм дзебны оз позь. Мый йылысь мӧвпалан, мый йылысь тӧдан, ставсӧ колӧ веськыда висьтавны. Сідз ӧд. Сідз на эськӧ, сідз. Но ӧд тані сёрниыс оз тіян радейтчӧм йылысь мун. Эг кӧ радейт, тані эг вӧв. Тэ збыльысь менӧ радейтлін? Радейтін кӧ, мыйла эськӧ мунін, пышйиныд ӧд медся кокни. Да висьталі тай нин. Пӧдны куті татшӧм олӧмас, кор гортад пыр сёрнитӧны вузасьӧм йылысь. Эг вермы нинӧм вежны, да и муні лов пыкӧд корсьны. Бур лов пыкӧд тай сюрӧма. А сійӧ ӧд Галина Павловнаыд менӧ гӧгӧрволіс жӧ. Первой каднас жӧ. Да ме и ӧні на гӧгӧрвоа тэнӧ. Сӧмын мукӧд дырйиыс тэнсьыд няргӧмтӧ эг вермыв кывзыны. Да ме ӧд эг няргыв. Сӧмын корсюрӧ нораджыка висьтавсьыліс, мый пиысь ёна гажӧй бырӧма. Тэныд тайӧ эз кажитчыв. Да. А менам ог вермы кутчысьны, да бара нора шусяс, мый ок ёна гажӧй бырис. Тэ таысь и пузьывлін, корсюрӧнас скӧрӧсь вомавлін менӧ. Пузян, дерт, ме кӧд олан, а вӧвлӧм гӧтырыдкӧд лӧсьӧдӧм челядь йылысь зэв забеднӧя висьтавлан. Да менам сэки нинӧм и гӧгӧрво, менам сэки челядьыд эз на вӧв да. Доймыліс менам сьӧлӧмӧй, вежӧгтӧмысла да сійӧн ли мый ли. Да, Оз эськӧ вӧлі сідзи ков да мый сэсся нин. Да сідзи вӧлі мамалӧмтӧ тӧдтӧгыд. Вот, бергӧдны кӧ эськӧ ставсӧ бӧр, тӧді эськӧ, кыдзи колӧ вӧлі овнысӧ да. Пиӧс радейтӧмысь он жӧ пиняв. Сэсся та вӧсна и мунінныд? Да мыйла та вӧсна? Сэки ме сійӧс радейтлі да эг казявлы нинӧм. Ачымӧс на весиг мыждылі. Мися, ас пиын ставсӧ колӧ кутны. Абу ӧд лӧсьыд, кор тэ дырйи челядь йылысь, гажтӧмтчӧм йылысь пыр висьталӧны. Гӧгӧрвоа ме тайӧс. Мунӧмыс сёрӧнджык лои. Этійӧс бӧрйин да. Кулӧма нися ловъясӧ. Тайӧ, дерт, нинӧмысь пинявны оз кут. Со пыр сургӧ, узьӧ да. Дугды кывнад шыбласьнытӧ, Галина. А кыдз нӧ эськӧ кык гӧтырнас ті олін? Кор? Вика, ассьыд уджтӧ вӧч. Да-да, менам дзикӧдз и вуні. Та нинӧм абу сӧрӧмнас, он тая сёрниыс. Надя жӧ висьталіс, мый мекӧд олігӧн на сыкӧд нин гижсьӧмыд вӧлі. Сӧрис али мый, вугралігас, эз, а? Эз сӧр. Тадзи и вӧлі. Кык гӧтыра вӧлі ӧти кадӧ. Кыдзи кык гӧтыра? Оз ӧд позь миян тадзисӧ. Тасянь ставсӧ позьӧ виччысьны. А позьӧ кӧть оз, а вӧлі тай менам татшӧмыс олӧмын. Мекӧд и сыкӧд гижсьӧмыд вӧлі. Творческӧй мортыд, тыдалӧ, сійӧ быдтор вермас вӧчны, весиг мый мӧвпыштны он куж. Та вӧсна и ми сыкӧд. Абу эськӧ лӧсьыд. Но висьтала. Нинӧм дзебтӧг. Вот таысь ме тэнӧ и радейта. Вӧтла ӧд. Тайӧс эн гиж. Кодӧс, ошкӧмсӧ? Мый ӧд и Виктор Васильевичыс кутас висьтавны, тайӧс эн пасйы. Тайӧ алимент делӧас оз пыр. Гӧгӧрвоин? Да. Да висьтав кӧть эн сылы. Вӧтасьӧ нин кӧнкӧ, тыдалӧ. Ёна мудзӧма, пукалігас. Меным эськӧ таысь пӧсь нин кӧдзыд жӧ, но колӧ висьтавны, колӧ. Кор Галя миян олӧмным кутіс лёклань мунны. Но кор на татшӧм торйыс вӧлі? Ми жӧ тэкӧд пыр зэв бура олім да. Ме сэки мӧвпавны босьті янсӧдчӧм йылысь. Некымын во тай семьянад олігӧн ӧтнамӧн повны нин куті кольнысӧ. Век мед кодкӧ орччӧн вӧлі. Со и куті корсьны меным кажитчана нылӧс. Мед сьӧлӧмӧй сы дорӧ кыскис. Куш юрсюянін вӧсна ог жӧ вӧлі кӧсйы овны. Со и паныдасим. Эн сыкӧд, нистысьыскӧд. Но ме талы лёк оз лоа. Со то ловъя абу кӧть, то лекарствосӧ семечки моз кильис да. Абу, абу лёк, ме видзӧда сы бӧрся. Ме дорысь ӧд тадз жӧ ойкнитіс, ок ӧд наян. Галя, тэ дорӧ ӧд муніс? Тэ дорӧ ӧд? Ог тӧд, кыдзи нин татчӧ и шунысӧ. Ме ӧд, гашкӧ, кодкӧдкӧ оліс жӧ да. Мелі куканьыд ӧд кык мӧскӧс вермӧ ӧтдырйысь нёнявны. Да эг ме сэсся некодкӧд овлы. Галя, Зоя дорысь мунӧм бӧрын ме тэкӧд и овмӧдчи. Эг на мый висьтав. Водзӧ мый? Сэсся кутім сыкӧд паныдасьлыны. Галяысь гусьӧн. Ме Надяыслы эг и висьтав, мый гӧтыр менам эм. Пи на тэнад эм и, сійӧс тшӧтш жӧ дзебин. Ну, дзеби, эг висьтав. А мыйла на эн висьтав? Меным тай став йывсьыс висьталін. Медводдза луннас жӧ и важ гӧтыръяс, и ныв-пиян йывсьыс нинӧм эн дзеб. Полі, висьтала кӧ, вӧтлас. Воштӧмысь полі. А менӧ тай нинӧм эз падмӧд, веськыда ставсӧ висьталін. Ог и тӧд, мый татчӧ шуны. Эг тай висьтава. А гашкӧ, висьталіс да, эз кыв, ӧнія моз узьӧ. Сійӧ нӧ мый, пыр татшӧм, лун и вой нистӧ узьӧ? Да оз, абу век татшӧм. Викторыс, буракӧ, та выйӧдзыс вайӧдӧма. Зоя Васильевна. Гашкӧ, он кутӧй тадзи йӧзсӧ кедзовтны да. Ну, водзӧ висьтала. Сэсся кор нин лоим Надяыскӧд зэв матысса йӧзӧн, Надя кутіс кытшлалӧмӧн гаравны гижсьӧм йылысь. Тэ эськӧ мый эн висьтавлы да, верма нӧ мый ӧні та бӧрти тэныд эскыны? Да ме тай та йылысь и шуа, мый сылы эг висьтав. Ме и кӧсйыси гижсьынысӧ. Чайті, ог кӧ кӧсйысь, то верма воштыны. Зэв ставсӧ сьӧлӧм бердас Надяӧс босьтӧ да. Босьтӧ тай. Со и ӧні босьтӧма. Нервничайтӧмысла пыр на дзӧрис. Видзӧдам, пӧръяӧсь сійӧ, пыр лекарство вылын на олӧ. Оз эськӧ да. Сӧмын кор сьӧлӧмсӧ мыйкӧ зэв ёна вӧрзьӧдас. Вот сыысь и полі. Мися, шуан, а сійӧ содзтыр лекарство апыштас, кулас на нӧшта. Мися, бурджык ылӧдлыны. Сэсся шыаси кытчӧ колӧ. Мися, паспортӧс вошті, мед мӧдӧс, выльӧс сетасны. Сы кузя и гижсим Надяыдкӧд, а кык тӧлысь мысти Галякӧд юксим мӧд паспорт кузяыс. Збыль, мый тадзи вӧчинныд? Таысь ӧд судитны вермисны. Оз вермыны, ме став законсӧ лыдди. Кыдзи сӧмын тэ кодьсӧ муыс новлӧдлӧ. А творческӧй йӧзыд сэтшӧмӧсь, тайӧн ми и торъялам тіян коддясьыс. Сідз ӧд, Виктор. Аддзӧмны, мыйӧн торъявны. Йӧйталӧмӧн. Гижсигад эз вӧв яндзим. Сьӧлӧм вылын зэй жӧ тӧльывӧ вӧлі. Гижсьытӧдзыс нин казялі, мый абу тайӧ менам мортыс. Ог кут сыкӧд овны. Но ЗАГС-ӧ шыӧдчӧмсӧ эг босьт. Гижсян асывнас нин аслым шуи: ог мун. Но Мишӧ падмӧдіс. Кыдзи нӧ эськӧ сійӧ тэнӧ падмӧдіс? А, бара сійӧ тэ дорсянь свидетеляліс, да? Сійӧ. Кыдзи сійӧ? Мекӧд гижсигӧн тай Мишӧ жӧ вӧлі. И мекӧд тшӧтш. Мый нӧ, Мишӧыс свидетелявнысӧ удж пыдди али мый нин ветлӧдлӧ, абу на оклад вылӧ? А кыдз нӧ сійӧ тіянӧс падмӧдіс? Мортыслӧн тӧрытъя юӧм бӧрас юрыс зэв ёна висис. А ме став сьӧмсӧ пир вылӧ видзи, эг вермы мортсӧ веськӧдны. А Надя бать-мам дорын юанторйыс тыр. Вот и ковмис миянлы сэтчӧ довгӧны, мед мортыс юрсӧ веськӧдас. Абу кӧ тыр, сюся. И мыйысь ме тэ вылӧ ышті, мыйысь радейті? А ме и ӧні тэнӧ радейта, и ог дзеб тайӧс. Миллион, миллион, миллион алых роз. И закат, закат, закат мечты. Кто влюблён, кто влюблён, кто влюблён и всерьёз, свою жизнь для тебя превратит в цветы. И ті радейтанныд, аддза ӧд. Аддзысь, паныдасьӧма. Сэсся нӧ гижсьӧм бӧрас кыдзи олінныд кык гӧтырнас? Быдсямаӧс вӧвлі. Эг ӧд и тӧдлы. Гоз-мӧд вой кежлӧ эськӧ вошліс. Но войся удж вылӧ ветлӧмӧн поссьысис, а со вӧлӧмкӧ кутшӧм удж вӧчӧ. Ме сэки ёна бӧрсяньыс эг нин кыйӧд. Торйӧдчыны вӧлі лӧсьӧдчан да. Эн дивит, Галя, мый тадзи вӧчи. Прӧща кора. Зэв нин дыр тайӧ каитчӧмсӧ ас пытшкӧсын новлӧдлі. Да ӧні кӧть мыні, ставсӧ тӧданныд да. Сэсся нинӧм гусяторйыс тіян водзын эз коль. А мыйла нӧ такӧд торйӧдчин? Мекӧд гӧгӧрвоа, мыйла торйӧдчин. Ярскӧд морт да, гашкӧ, сійӧ. А тайӧсӧ кутшӧм рам. Но, висьтав, Витя, мый тшӧк мунін? Мекӧд тай торйӧдчигӧн шуин жӧ, мый ме тэнӧ ог гӧгӧрво. Да сійӧн торйӧдчан. Менам видӧмыс тэныд абу кажитчӧма. А тайӧ нӧ мый тэнӧ пинявліс жӧ, э? Эз, век пыр меліа шыӧдчывліс, но тайӧ, тыдалӧ, меным оз жӧ ков. Кор пыр челядь моз тэкӧд сёрнитӧны, пыр ставсьыс пӧтӧкайтӧны, оз скӧрмыны, век меліа шуалӧны. Дышӧдӧ жӧ тайӧ ставсӧ кывзыны. Но ме ведь тэнӧ зэв ёна радейті. Одни страдания от той любви. Зачем вы, девочки, красивых любите? Одни страдания от той любви. Надюк, тэ нӧ мый, ставсӧ кывлін али мый? Кывлі. Эн дивит, Надюк. Сэсся эг вермы тайӧс ас пытшкын кутны. Тэныд эськӧ бӧрнас висьталі жӧ, ӧні кӧ быттьӧ эн кыв. Мыйла нӧ бур ногӧн сёрнитӧмыс да пӧтӧкайтӧмыс оз лӧсяв? Да ме нӧ мыйӧн тӧда. Мортыдлы век мыйкӧ оз тырмы. Ӧти олам, олам да. Мыйла майшасьны да нэмтӧ тадзи овны? Он кӧ вермы, оз и ков овнысӧ. Ӧтлаын олӧмыдлы ӧд ӧдйӧ помыс вермас воны. Мыйкӧ оз кажитчы, и морт вылас дзик мӧд синъясӧн кутан видзӧдны. Коркӧ ӧти сюсь мортлысь юалісны: эм-ӧ радейтчӧмысь кутшӧмкӧ лекарство? Эм пӧ. Колӧ сюсьджыка видзӧдлыны морт вылас, кодӧс радейтанныд, и сэки быттьӧ аддзанныд кутшӧмкӧ крукасянтор, коді чышкыштас тайӧ радейтчӧмсӧ. Ой, вывті тай кокни да овны лӧсьӧдчӧмыд. Менам олӧм вылӧ вежавны нинӧмысь. Но мӧд ногыс овны ог вермы и ог кӧсйы. А мыйысь нӧ ме вылӧ сідзи сэтӧн дӧзмылан? Ме нинӧм сэтшӧм лёксӧ тэныд эг вӧчлы да. Коркӧ Мишакӧд пукалім кухня вылын, варовитім. Ме пукалі бӧртӧм улӧс вылын, ну, табуретка вылын. Мышкӧй кутіс мудзны да видзӧдлі, кытчӧ позьӧ пыксьыны. Тэ, Надюш, казялін тайӧ видзӧдлассӧ да кутін мелань шкапсӧ йӧткавны, мед ме сэтчӧ пыкси. Ой, ок и ёна жӧ ме дӧзми та вылӧ. Лешакыс тӧдӧ, мый меным и колӧ. Бурыс оз лӧсяв, и лёкыс оз ков. Дзик кӧ тэ йӧя, таысь оз дӧзмыны ков, а нимкодясьны. Ті мыйкӧ гӧгӧрвоанныд. Но ме ведь тэнӧ радейтлі. Ӧні на зэв ёна радейта. Да мыйысь? Ме сымда тэныд майшасьӧмсӧ вайи, нэмӧс прӧщасӧ перйыны ог вермы. Мыйкӧ ті. Ме тай радейта, сэсся меным некод тэ кындзи оз и ков. И нывным зэв ёна тэнӧ радейтӧ. Сейчас, сейчас. Лекарство. А, лекарство? Да, лекарство. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас. То, то, нывным. Дзик ведь тэ кодь, да. То, дзик ведь. Збыльысь Виктор Васильевич кодь. А менам быттьӧ пиӧй абу. Со, со. Да менам ӧд найӧ эмӧсь жӧ. Со, телепонӧн век сьӧрысь новлӧдла. Со. Со, аддзанныд. Со, а? Тырмас! Тані суд мунӧ, а оз кутшӧмкӧ спектакль мый ли. Пуксялӧй!